tema khotbah sedekah yang diberkati Tuhan. Persilakan. Salam kepada semua jemaat darah Yesus Kudus. Ada orang kata, apabila kita cakap wang, kita ada hilang hubungan. Betul? Bahasa Cina kata, 讲钱伤感情. Maka ada orang kata sedemikian. Betul kan? Jangan cakap wang. Kalau kita cakap wang, nanti kita hilang hubungan. Tetapi sebagai seorang Kristian, kita cakap wang. Sebab apabila kita cakap wang, kita tambah hubungan. 讲钱增加感情. Bagaimana boleh kita tambahkan hubungan apabila kita cakap apa akan wang? Sebab apabila kita cakap wang, sebab Yesus Kristus sendiri ada cakap wang. Lebih daripada cakap, lebih banyak cakap wang, lebih daripada cakap dengan surga dan juga neraka. Maka Yesus Kristus sangat pentingkan cakap wang. Mengapa? Heran sekali. Bukan kita cakap rohani punya perkara. Mengapa cakap wang? Next. Kita lihat sedekah yang diberkati Tuhan. Matius 6 ayat 1 sampai 6. Apabila kita kata sedekah, itu apa maksud? Sedekah maksudnya kita membeli sesuatu, khasnya wang, untuk membantu seseorang. Betul? Benarkah kita beli sedekah? Benar? Ada orang sana, kasih saya satu wang, satu ringgau, satu ringgau. Ada kasih kan? Jarang kita kasih ada. Sebab kita tidak mau mereka salah gunakan cara ini. Betul? Semua orang boleh ini minta. Mana bagus oh? Maka tidak beli oh? Ada. Tapi kamu mungkin beli sedekah. Oh, bisa kata kita kata ada banjir berlaku oh. Banyak orang tidak ada rumah sudah oh. Kumpul sedekah. Wah, kita rajin kasih lah. Kita kasih saja. Betul? Ada? Benar kasih? Oke. Puji Tuhan. Terima kasih Suri. Hari ini adalah kali ke-15 pastor di sini berkhotbah tentang khotbah di atas gunung. Yesus Kristus sendiri yang khotbah. Wah, luar biasa lah. Kalau berkhotbah yang paling terkenal pun tidak terkenal seperti Kristus Yesus, tapi Yesus Kristus berkhotbah di atas gunung. Dan pada bab 6 ayat 1-4 saya cakap tentang sedekah, tentang wang, bagaimana kamu guna wang. John Wesley pengasas ataupun seorang pengkhotbah yang mengasaskan Methodist, gerakan Methodist. Walaupun dia tidak mendirikan gereja di British, tapi dia mengarahkan missionary untuk mendirikan gereja Methodist di United States, Amerika. Dia kata apa tentang wang? Dia kita cakap sama sekali, dapatkan semua yang anda boleh. Bahasa Inggris kata earn all you can. Kedua dia kata apa? Simpan, semua cakap save all you can. Lagi dia kata apa? Give all you can. Maksudnya kita lihat jiwa John Wesley sampai dia mati dia mau tinggal beberapa ringgit lah untuk perkataan diri hari ini. Tinggal sedikit saja. Apa yang dia ada? Semua gaji demam untuk mendirikan pasukan kebajikan membantu orang yang memerlukan. Sebab satu hari apabila dia tidak begitu membeli sedekah membantu orang, satu hari dia gunakan semua uang untuk membeli gambar-gambar yang mahal. Dia bersyarat dalam universiti, sangatlah bergaji tinggi. Tapi beliau satu hari ada seorang perempuan dalam hari yang begitu sejuk sekali datang kepada Encik Wesley. Dia kata, Encik Wesley, bolehkah kamu tolong sikit saya sukar. Tapi apabila dia simpan dalam poket tidak ada banyak uang kasih sikit saja. Dia berasa begitu susah hati. Dan pada saat itulah yang mulai jimat sebanyak boleh dan membantu semua orang. Kalau bisa kata dia ada 50 pound lah satu tahun, bisa kata dia punya bebelanjaan adalah 20 pound
gaji sampai 60 pound, dia punya bebelanja masih 20 pound. Sampai 100 pound, dia masih guna 20 pound. Yang lain kasih orang yang memerlukan. Kalau hari ini ya, kamu lihat orang muda-muda, kalau 1 bulan dia gaji 2.000 1.000 mungkin dia belanja 800 simpan 200. Kalau dia gaji 2.000 mungkin dia mulai guna kredit card. Sebab ada gaji 1.500 boleh kasih kredit card. Sudah kamu tahu? Lalu dia guna kredit card. Tiap-tiap bulan bayar minimum payment. Nanti sampai dia punya hutang banyak. Dahulu kala saya macam ini juga. Saya macam ini juga, nanti hutang banyak. Tapi saya sudah dapatlah. Tiap-tiap bulan saya guna lebih kurang semua sudah habis. Kalau bulan ini bulan depan habis bayar semua. Bukan bayar minimum payment. Itu cara yang tidak betul. Betul? Lebih baik kamu mendapat. Lebih baik kamu belanja sampai melampaui yang kamu mendapat. Tak usah cakap kasih kepada orang. Betul kan? Tapi kita kena urus balik. Belajar untuk hamba Tuhan yang begitu setia akan firman Tuhan. Cari uang sebanyak boleh. And all you can. Simpan sebanyak boleh. Maksudnya kamu menjimat-jimatlah. Lagi kaki kita kasih kepada orang yang memerlukan. Puji Tuhan. Saudara sadari, kita lihat Yesus Kristus seperti kalian kata tadi. Dia kata tentang uang lebih baik daripada surga dan juga neraka. Yesus Kristus sebenarnya banyak cakap tentang uang. Saya beri sedikit contoh lah. Yesus Kristus kata apa? Yesus berkata, jagalah, waspadalah terhadap segala jenis ketamakan. Maksudnya dia cakap jangan tamak. Yang ada sudah cukup muasa, ada satu baju sudah cukup nanti persekutuan belia, dia jual baju dia melihat itu murah-murah punya kita beli jangan tamak mesti sangat harga tinggi punya baju ini berapa? 20 ringgit saja kita mau. Saya mesti baik beli 500 punya. Jangan tamaklah, jangan tamak, jangan jimat-jimat, jangan tamak. Sudah ada 10.000 ringgit satu gaji satu bulan gaji cukup kan? 10.000. Tahu kan? 10.000 gaji tak cukup kan? 10.000 cukuplah. Maksudnya kita sebagai peniaga semua bayar sendiri ada 10.000. Memang anda puji Tuhan lah kerja 8 jam okey lah Ada orang beli satu rumah tidak cukup loh. Saya ada dengar ada peguam dan kerja sampai lalu malam sebab beli dua rumah Satu rumah bayar 25.000. Satu rumah lagi 2.500 lagi. 2.500, 2.500, 5.000. Hanya rumah bayar 5.000. Ada tamakan. Tamak maksudnya kamu lampaui masa kerja. Kamu buat sesuatu yang akan menjejaskan kesihatan kamu demi untuk bayar uang. Itu tamak. Kalau kamu sudah guna 8 jam untuk kerja, 8 jam untuk rehat, 8 jam untuk kehidupan. Ada masa untuk renungan firman Tuhan, ada masa exercise, ada masa buat dengan girlfriend, buat dengan bini, husband, kita punya hubby, kita punya anak. Wah, bagus lah. Ada melayani Tuhan, bagus lah. Tapi apabila kita tamak, mana ada masa. Pastor kata, datang sama dengan bini, sama rombongan pujian boleh? Tidak ada masa. Wah, tidak ada masa. Kerja apa? Overtime. Sebab tamak kamu tahu. Jadi Yesus kata mestilah kita jaga-jaga. Sebab jiwa kita limpah atau tidak, bukan ikut uang bayar atau tidak. Ayah pastor kuat.
Kamu tidak dapat buah anggur. Kamu kata buah anggur itu tidak sedap. Seputau-putau dan putau suan. Oh, kamu orang bukan kaya, kamu tidak tahu mah. Betul kan? Bukan. Sebab prinsip kita itu amat bermakna. Dan Yesus kata apa? Yesus pun cakap apa? Aku berkata kepadamu, sesungguhmu sukar bagi seseorang kaya untuk masuk ke dalam kerajaan surga. Sebab Yesus tahu, apabila kamu kaya, kamu mungkin ada kesusahan untuk percaya Kristus. Sebab apa saya pun boleh buat tahu? Kamu tahu orang Cina cakap, kalau kamu ada uang, hantu pun ikut kamu ke arah. Hantu kamu takut tak? Hantu takut tak? Tidak takut tak? Esther, kamu takut hantu tak? Takut tak? Ada orang yang tidak takut tak? Nanti saya jadi dia pergi mana? Mana boleh cari hantu? Di kubur. Betul kan? Orang mati menjadi hantu, betul kan? Betul kan? Oh, betul. Jadi betul. Tahu, bukan tahu lah dia sangat rendah hati. Mana orang mati pergi mana? Memang, Pei cakap betul lah di antara banyak orang itu memang betul. Tapi selepas kita percaya Kristus, kita tahu hantu tidak ada di kubur. Yang paling hantu itu orang. Sebab kubur, dalam kubur ada emas. Kamu kata perlu sama-sama emas baru tidur dalam kota itu. Betul? Tapi saudara-saudara, apa yang saya kata? Uang itu sangat berdaya, betul? Apa pun boleh buat. Betul kan? Oh, betul. Betul kan? Betul. Betul kan? Tahu kan? Uang apa pun boleh buat, betul kan? Betul kan? Abang Ciu, uang apa pun boleh buat, betul kan? Betul. Saya punya pakar, pastor. Abang, uang apa pun boleh buat, betul kan? Betul kan? Ada orang yang cakap tidak betul kan? Kalau itu orang cakap tidak betul, sangat baik. Ya, kita tanya, mengapa uang bukan apa pun boleh buat? Saya suka kamu punya jawaban, betul. Uang boleh membeli satu rumah, tapi tidak boleh membeli satu keluarga. Uang boleh beli ubat, tapi tidak boleh kasih kita kesihatan yang tetap. Uang boleh membeli masa orang lain, tetapi gampang mendapat kawan sejati. Uang boleh ada kereta yang mewah, tetapi tidak pasti kamu ada selamat atau tidak selamat dalam jalan raya. Betul kan? Uang boleh, apa pun boleh bawa kan? Apa jawab kamu? Kering? Uang apa pun boleh bawa kan? Oh, bukan sudah, itu kan jawaban sudah. Puji Tuhan, ada apa? Uang bukan semua boleh buat, dia boleh buat banyak hal. Bukan semua boleh buat. Dia memang banyak boleh buat, tapi ada dia punya hak. Hanya Tuhan apa pun boleh. Jadi mereka yang lihat apa pun boleh buat, wow, hantu saya pun boleh gerak. Itu orang susah sikit lah, ada kala susah sikit masuk dalam surga. Sebab dia lihat dia punya uang terlalu banyak. Baru Yesus kata mereka yang miskin dalam rohani, dia ada kerajaan surga. Mereka cakap, oh ya, saya sangat bayar. Kamu tahu saya bayar uang tak? Kasih kamu lihat hefty ya. 100 juta. Lagi 100 juta. Saudara hefty kasih ya. 100 juta, 100 juta, 100 juta, 100 juta, 100 juta, 100 juta, 100 juta. Wah, banyak juta. Kamu lihat, pernah lihat kan? Ada satu kawan saya bagus punya, saya punya itu saudara mau dia kasih saya lihat. Dia pernah senarai hefty. Macam ini lebih kurang 100 juta, 100 juta, 100 juta, 100 juta, 100 juta, 100 juta, 100 juta. Wah, saudara sampai kita lihat kita mau. Wah, banyak uang. Oh iya. Kalau orang yang kaya, Yesus kata, ada kalanya susah masuk surga. Mengapa dia susah? Sebab dia lihat uang sangat besar, terlalu besar, apa pun boleh. Hantu pun
punya mata rohani tidak dapat nampak Yesus. Dia lihat sangat besar. Tetapi saya pun ada lihat Tuhan ada berkati ada orang yang sangat-sangat kaya punya. Macam siapa? Dia sangat kaya. Saya benar tahu seorang kaum Tauke Tan Sri di gereja Metodis Klang China. Wah, dia satu company sudah di pasaran sudah listed company punya. Dia bawa dia punya pekerja datang ke gereja pergi sel dulu. Wah, heran sekali dia punya pekerja. Wah, percaya Kristus lagi kamu tahu satu syarikat sangat terkenal YTL. Ada debat dengan YTL kan? Tidak West Malaysia sangat terkenal sekali. YTL dia punya bos dia memang ikut Yesus punya. Dia sangat suka dari Paulus punya ada gambar-gambar dengan dia. Itu pun Tan Sri something like that. Mereka percaya Kristus. Satu hari saya pergi satu pulau. Dia ada demam untuk gereja. Dia ada hati untuk Tuhan. Saya bukan semua orang kaya tidak dapat pergi suka lah bukan ini kata Allah. Tapi kan Yesus kata ada cara besar. Sebab banyak uang, dia punya uang banyak daya. Orang Cina kata ada uang, hantu menggerak. Wah, heran sekali. Okey, dia kata apa? Dalam Alkitab, dalam bab 6 ayat 1 dia kata apa? Sekarang Yesus kata ajar kita. Kata apa? Apabila dia hendak kata 3 perkara kewajiban yang seorang Kristian yang perlu buat. Apa? Mesti kita beri sedekah, kita puasa, kita doa. Cakap sekali, sedekah, doa, puasa. Ini 3 perkara yang orang sore sekali 虔诚的基督徒的表现。施舍、祷告跟禁食。Ini orang sangat sulit dia. Oh ya, holy man, ye. Tapi Yesus ajar dulu, dia kata secara umum, dia kata apa? Ingatlah. Wah, ingatlah maksudnya jangan lupa lah, betul? Ingat saudara saya, betul? Dia memang ingat satu adik yang baik. Saya suka puji Tuhan. Dia kata ingatlah apa? Janganlah kamu melakukan kewajiban agamamu di hadapan orang. Apabila kamu kasih sedekah, kamu doa, kamu puasa, asyik-asyik orang hadapanmu. Dan kata jangan. Apa maksud jangan? Karena macam jangan di hadapan supaya orang boleh lihat. Ada orang lihat saya kasih. Adakah? Tidak ada. Jangan kasih dulu. Nanti ada orang lihat saya baru kasih ya. Ada orang lihat saya doa kan? Tidak ada orang saya jadi apa? Saya doa sebab orang lihat saya sangat holy. Holy man is coming. Dia kata jangan membuat di hadapan untuk orang lihat saja. Karena apa? Jikalau demikian kamu tidak perolehi upah daripada Bapanya yang di surga. Maksudnya kamu suka orang cakap kamu baik kamu baik. Ada kala lah macam saya lihat saudara, nanti saya akan puji satu orang, 2 orang, bukan sengaja untuk mempertinggikan mereka. Dan kita membuat sesuatu pun bukan tunggu pastor untuk puji kita, betul? Tapi ada kala kita memberi pujilah untuk menggalakkan. Contoh kita boleh pelajari. Tapi untuk seseorang kita beri sedekah ataupun apabila kita beri offering, walaupun itu sedekah itu mungkin rujuk kepada membantu orang yang lain. Apabila kita offering itu, kita memberi persembahan itu kepada Tuhan, bukan Tuhan perlu ditolong, bukan. Sebenarnya apa yang kita kasih dalam gereja itu adalah untuk membantu seseorang yang memerlukan. Betul? Ada kalanya dia pun ada usul di sini. Saudara-saudara, apabila kita buat puasa sekarang kita galakkan mau puasa. Ada mulai berpuasa kan? Sudah belajar doa dan puasa itu sudah mulai praktis punya boleh angkat tangan. Puji Tuhan. Reverend Pendeta Wong tahun lepas ada kasih tahu. Tahun ini kita perlu laksanakan. Saya diarahkan oleh Pendeta Wong untuk melaksanakan percubaan doa setiap Kamis. Dan saya juga melaksanakan. Saya pun belajar.
Adakala Kamis mungkin tidak berjaya, saya hari lain. Sampai jam 3 saya buka puasa. Adakala saya minta cuti Tuhan 1-2 jam, mungkin jam 2 saya mulai. Tapi ada belajar. Mungkin belum mutlak lah, tapi belajar. Selepas makan malam Kamis, kita doa, lalu tidak makan sampai jam 3 Jumaat. Kita belajar. Walaupun mungkin kita terlalu lapar, Tuhan, jam 2 saya buka puasa sudah. Bukalah. Tapi kalau boleh kita sampai jam 3 belajar. Apa kita belajar sedemikian? Itu khotbah lain kali kita cakap. Apa yang ini di sini dah cakap secara umum, jangan buat kepada orang. Tunjukkan saya sudah puasa. Lampu pun tidak ambil bagus, baju pun tidak pakai bagus, mandi pun tidak buat. Macam orang sangat susah hatinya. Macam sangat susah. Orang jumpa apa hal? Saya puasa. Itu kita cakap lain kali ya. Tapi di sini dia cakap apabila kita membeli sedekah, janganlah kita tunjuk eksi saja. 3 perkara lah. Sebagai Kristian, beli sedekah, doa dan puasa. Itu orang Yahudi pun juga, agama Yahudi pun sama. Lagi satu agama kamu tahu pun ada 3 ini. Lagi tambah 2. Apa agama? Apa agama? Ya, betul, Islam. Selain daripada salat jadi doa, selain daripada itu fasting, selain daripada zakat itu giving, dia ada 2 lagi. Satu ialah syahadah. Syahadah dia ada cakap Tuhan itu Allah, Nabi Muhammad adalah Nabi yang paling besar. Lagi kita ada pergi haji, pergi ke Mekah. Itu 5 perkara. Tetapi mereka buat ini semua adalah untuk memperolehi surga, membudi baik supaya boleh memperolehi surga. Tetapi Kristian buat ini bukan hendak mendapat surga, sebab surga ini semua adalah jasa Kristus. Kita tidak dapat buat apa, tapi kita perlu menunjukkan kasih kepada Kristus Yesus. Biar kita baca ayat kedua. Apa di sini kata? Jadi apabila engkau membeli sedekah, jangan engkau mencanangkan hal itu. Mencanangkan hal itu apa macam? Sekarang Pastor Kuang kasih 10,000. Woi ya, macam ini macam. Wah, boleh tak? Jangan mencanangkan. Macam melakon, saya sudah kasih banyak. Jangan melakon. Sebab kalau apabila kamu melakon, kamu asyik-asyik, sombongkan apa yang kamu buat, kamu macam orang munafik. Munafik itu dalam masa perjanjian baru itu macam orang Farisi lah. Dia macam buat tidak secara hati yang setia, hati yang tulus lah. Asyik-asyik saja lah. Di rumah-rumah ibadat dan di lorong-lorong. Seperti Yesus kata, ada seorang doa. Tuhan Bapa, saya sangat baik. Saya ada kasih persepuluhan. Saya ada puasa, saya doa. Macam sangat sombong. Ada seorang yang berdosa. Tuhan Bapa di surga, saya orang yang berdosa. Ampunlah dosa saya. Apa doa yang Tuhan suka? Siapa? Tuhan suka orang yang sambung kan? Macam tak lapor kepada seluruh dunia saya. Apa cuma tahu sudah kah? Pengurusi saya Kak Sudan kamu tahu kah? Saya kasih sedekah, kamu tahu? Tahu kah? Belum tahu? Saya beritahu kamu Kak Moy, saya beli kamu tahu kah? Dia tahu. Saya beri kamu, semua kamu dia tahu. Macam orang loceng bui, semua anda tahu. Ini tidak baik. Tidak baik. Sebab mereka dipuji orang. Sebab saya cakap, ini Pastor Kuan sangat bagus. Bagus. Saya macam boleh pergi langit sudah. Saya sangat bagus. Ang cakap saya bagus. Saya sangat happy dah sangat baik lah. Sedekah Anthony Bong mesti cakap saya baik. Saya baru selesai, baru puas hati Kalau Anthony Bong tidak macam saya sedih ini macam dia boleh ikut Kolose 4:3 dia kata apa kita laku semua adalah untuk Tuhan, jangan buang untuk orang. Kemarin saya ada satu kawan sangat baik untuk saya, dia kata Fulong, kita tunggu satu perkataan hanya daripada Tuhan Yesus, hamba yang setia dan baik. Masuklah kepada surga. Dan
memuaskan diri dalam kerajaan surga. Wah, kalau Yesus pada hari akhirat apabila saya jumpa Kristus, dia cakap, "Liu啊liu，你真的真好，你是又好又忠心的仆人。”意思是讲什么？maksud apa? Wah, Allah kamu sangat baik dan setia, saya suka kamu. Masuk ke dalam sudah cukup loh. Ada kala Abang Chu lupa cakap saya baik pun sudah boleh sudah lah. Ada kala Abang Chu hendak cakap puji, tapi ada kala lupa saja. Orang lupa jangan luka hati. Orang lupa galak saya, jangan luka hati. Sama-sama cakap. Orang lupa galak saya, jangan luka hati. Tadi saya punya puji Tuhan senang ayo esok. Tidak ada orang galak saya dan puji saya yang sama dan boleh mau luka lah hati. Tidaklah esok bagus kalau tidak ada luka hati dan puji Tuhan. Tapi ada kala kita memang dari dalam ayat suci ini kalahkan kita. Apabila kita buat apa pun kita hendak Tuhan yang kasih. Kamu sangat baik puji Tuhan beri setrika setakat berlakon. Kamu tahu berlakon tak? Asyik. Hari ini saya berlakon sebagai gentleman. Hello, how are you? Yes, I'm good. Satu hari saya menjadi driver berlakon asyik tadi dan ambil emas. Wah, saya emas orang soleh orang tahu. Emas saya orang sangat baik hati emas. Bukan macam hati yang turusan. Ini ya Yesus untuk cakap. Dia punya bahasa asalnya bermaksud berlaku. Jadi saudara-saudari, apa yang dikatakan dalam firman Tuhan ialah, tetapi jika engkau memberi sedekah, jangan diketahui orang-orang lain. Betul? Di hadapan orang lain. Lagi dia cakap jangan diketahui oleh sendiri. Kalau kamu punya tangan kiri buat punya, jangan kasih tangan kananmu tahu. Mustahil kalau saya punya kiri buat punya saya punya atak mesti beritahu kananmu. Betul tak? Apa Yesus maksudnya? Dia maksud apa? Tidak faham kiri buat punya nanti kanan tidak mau. Ada kalau kita termangis tadi saya kasih RM1 kepada orang yang miskin saya tidak pernah kasih dia saya sama Tolong luka bagus Wah, dia pada otak repeat ulang cakap sendiri sampai kamu ada pernah itu experience wah, kamu dipuji orang ataupun kamu buat sesuatu wah, kamu tersenyum oh iya saya tadi dipuji wah, kasih tadi saya sangat baik oh iya sampai otak pun fikir lain halnya. Ada seorang pendeta dia cakap dia tidak pernah kasih orang macam minta punya sebab dia kata menjalankan gunakan cara. Satu hari dia memang kasih dan dia otak fikir jalan pun jalan salah semua pakai sebab terlalu asyik. Hari ini itu semua orang asyik selfie simpan Facebook. Ada orang lain 10 orang lain 50 orang lain 100 orang lain wah suka hati temani sekali dalam hati betul ini perkara biasa. Tapi saudara-saudari ada seorang cakap when people praise you don't let it go to your head, when they criticize you don't let it go to your heart. Apa maksud? Apabila orang puji kamu atau kamu buat sesuatu yang baik termanis, jangan hilang kamu akal. Maksudnya tersombonglah. Macam lupa diri sudah. Macam kira-kira. Macam sudah berkilang sudah. Bahasa Cina kata piau-piauan. Wah, sangat adakah? Macam iman. Kau faham saya? Wah, sangat. Adakah kita buat macam itu? Ada. Tetapi kalau orang satu cakap, Pastor Guang, kamu punya khotbah terlalu panjang terlalu lebar. Nanti orang kritik kamu luka hati Jangan macam ini. Mereka kasih kritisisme sikit, kita belajar lain kali boleh ada kebaikan. Macam dahulu kalau baru mulai khotbah dalam kebaktian bahasa Malaysia. Wah ya, saya punya PPT apa perkataan. Itu bukan PPT, itu perkataan. Itu karangan. Saya ada orang kata, ya Pastor kamu punya terlalu susah
susah ajar sekali kamu apa ya, kobau. Tapi dikritik, kita belajar merendahkan diri. Lama-lama kita boleh tahu sikit saja bagaimana kita baikkan. Saudara-saudari, kesedaran diri itu perlulah. Berpusat diri itu janganlah seperti Yesus kata, Tuhan kata, kita kata, apa kita buat untuk Tuhan. Jadi kita punya, apabila kita punya peranan, kita setia untuk mengendali, setia. Ada orang kata, jangan beritahu semua orang. Kamu punya bulletin ada kan? Ada bulletin kan? Sudah baca? Pastor, ada salah. Kita tadi cakap jangan buat orang kata tahu kamu punya buat punya tahu. Kiri punya jangan kali kasih kanan tahu. Tapi kamu tahu lebih semua orang tahu deh. Pastor Tuan ada nama Pastor Tuan Pastor Tuan Homeland sekeluarga persepuluhan SCC 50 ada beli tahu sedunia orang tidak ada sedunia lah. Sekurangnya gereja Metodis sudah tahu. Ada salah tak? Ini buat ada salah tak? Kita perlu ketahui apa yang Yesus Kristus kata ialah kita punya motif, kita punya hati, jangan sombong, jangan macam hendak bercembunyi fokus puasa. Tapi ini saudara ada bantu. Kalau tidak ada saudara mana tahu orang pergi mana sudah. Benda hari anda beritahu kamu, saya sudah terima untuk mereka. Mana tujuh. Ada tika Ivina nangis kamu orang tidak percaya saya iya. Kasih beritahu penting buat satu kerja tahu. Baik kan? Sangat baik. Jangan salah faham Yesus dia kata. Dia cakap satu aspek. Jangan sombong. Jangan bawa macam hendak lihat sedunia. Tapi dalam Alkitab pun ada tempat lain. Kita tahu, mesti tahu Tuhan hendak setia. Saudara pendemar ini membantu tahu ada tepat atau tidak. Mengelakkan kecurian dan pencurian. Dalam 15 tahun yang saya melayani Tuhan sebagai murid internship theological students dan juga berkhotbah ataupun local preacher, ada mesyuarat PCK hidup, uang sudah hilang. Ada jemaah beritahu, bukan gereja ini lah. Ada jemaah beritahu beberapa bulan itu tidak ada dalam record. Ada uang hilang sudah. Ada orang curi gereja bukan surga ada orang pandai curi punya kan. Saya terdengar kalau di negara Cina apalagi kita doa pasal dan cakap sila tutup mata doa dan tekan dompet uang properly. Sifatnya macam kalau saya pernah dompet di sini bukan di sana. Kalau kamu doa tutup mata, kamu punya dompet tekan ni macam dan doa. Mengapa ini dompet ni macam? Sebab dia cakap orang Kristen sangat comel punya. Sangat comel punya. Uang kasih mana boleh. Sebab mereka datang ke gereja, mereka anggap gereja adalah surga. Kamu tahu surga? Apa surga? Orang kudus saja. Orang jahat tidak ada. Dia anggap gereja adalah surga. Pastor ialah Yesus. Pastor bukan Yesus. Ada juga pastor dia punya uang tidak jelas punya uang. Jadi kita pastor tidak mau sentuh uang. Tidak mau sentuh uang. Jadi saudara-saudari, ada kala ialah kecurian, ada kala ialah kecuaian. Tapi kita punya gereja sistem bagus lah. Jangan takut dah. Kita benar-benar hari ada tekanan sikit. Tapi dia memang setia, tidak ada hal. Saya hanya ikut ajaran daripada Alkitab. Jadi kita kasih semua tahu. Sebab Alkitab kata apa? Alkitab kata hendaklah setika itu diberikan dengan tersembunyi, maka Bapa yang melihat tersembunyi akan membalasnya kepadamu. Itu satu aspek. Maksudnya kamu punya intention, kamu punya motif bukan untuk memuliakan nama, bukan untuk tersombong.
Tetapi untuk kemuliaan Tuhan saja. Kamu lihat, bukan buat loceng bui besar, orang kita tahu. Oh, pastor Kwan sudah membeli setrika 50 ringgau. Biasa, macam sangat sombong kan. Kita kasih, kita walaupun itu ceritakan, kita untuk memuliakan nama Tuhan. Saya belajar. Lagi orang yang asyik-asyik, ambil mas, asyik. Saya orang baik, asyik-asyik. Tetapi kita yang mendengar, kita yang membeli sedekah, kita dengan hati yang betul. Yesus kata, di manakah hendak kamu? Di manalah hati kamu? Betul? Kita beli kasih sedekah sebenarnya juga satu contoh yang baiklah sebenarnya. Bukan untuk memuliakan diri, tetapi adalah contoh yang baik. Jadi motif yang tulis itu sangat penting. Kemuliaan Tuhan itu menjadi pertama. Tetapi bukan kebanggaan di luar saya sangat sombong. Kristian itu beri sedekah kerana kasih. Kasih dia adalah kasih Kristus yang besar sentuh hati Kristian. Dan karunia Tuhan itu dalam jiwa ini selepas saya ini. Jadi Yesus begitu kasih akan saya. Saya mau kasih Tuhan. Saya memberi persembahan. Saya memberi sedekah. Sebanyak yang saya boleh. Sekurang-kurang persepuluhan. Betul? Saya beritahu. Apabila kita berkendalikan. Macam Paulus. Sebab gereja Jerusalem ada banyak orang miskin. Jadi dia beritahu gereja Korintus. Saya nak kutip wang sudah pergi untuk bantu orang Jerusalem. Berapa orang kutip wang? Macam untuk hari ini dah berapa orang hitung wang? Berapa? Sekurang-kurangnya 2. Dan itu 2 bukan dari satu keluarga. Betul? Macam Ivina dia hitung wang, kalau boleh kita mesti AJK lain yang membantu. Kita lihat kita cakap bersama-sama dengan dia kami mengutus saudara kita. Orang yang diutus pergi untuk kutip wang adalah orang saudara kita yang terpuji di semua jemaat. Itu maksudnya dia orang yang sangat boleh dipercayai. Saya hantar punya orang terpuji punya. Macam di dalam gereja kita, mungkin kita hendak kutip wang satu hari, mungkin hendak bangunkan gereja baru, kita mesti hantar yang terpuji punya orang, dia setia. Betul? Kerana kepekerjaannya dalam pemerintahan Injil, dia setia dalam pemerintahan Injil. Dia orang yang memang kasih sebar Injil punya, orang yang setia punya. Lagi, dan bukan ini saja, ia juga telah ditunjuk oleh jemaat-jemaat untuk menemani kami adalah dalam pelayanan kasih. Maksud apa? Maksudnya juga ada orang menemani. Ya, orang yang jemaat yang menemani yang kami lakukan untuk kemuliaan Tuhan dan sebagai bukti kelelakan. Maksudnya ada orang teman. Kutip wang pun ada orang teman. Sebab kami hendaklah menghindarkan ini bahawa ada orang yang dapat mencurah kami dalam hal melayanan kasih yang kami lakukan dan yang hasil seperti ini. Kerana kami memikirkan yang baik bukannya hanya di hadapan Tuhan. Jangan kata beri sedekah hanya di hadapan Tuhan, tetapi juga di hadapan manusia. Ada orang yang terpuji, ada orang teman dia pergi sama. Bersama-sama dengan mereka kami terus seorang lagi apa? Yakni saudara kita yang telah beberapa kali kami puji dan ternyata selalu berusaha untuk membantu, dan sekarang dia makin berusaha kerana personal pekerjaan kepada kami. Ada seorang yang terpuji, dan sini sekurang-kurangnya dia ada seorang lagi. Jadi sekurang-kurangnya 2, kalau boleh 3 kalau ada banyak. Gereja kita ada itu ajaran prinsip daripada Paulus. Betul? Puji Tuhan. Kita ada orang hitung wang, 2 orang sekurang-kurangnya. Macam ini. Jadi kita berjalan di dalam Tuhan. Terang. Mesti ada terang. Terang. Di hadapan orang, di hadapan Tuhan, mengelakkan disyaki, mengelakkan bonggaan. Jadi jangan kasih pastor Kuang kasih. Saya ada 100 million kasih kamu, tolong kasih kepada gereja. Terus banging 100 million, jangan kasih pastor lah. Ada orang kasih pastor, nanti pastor guna sendiri. Ada, aku ada. Jangan kasih pastor. Pastor pun tidak boleh dipercayai. Bukan pastor tidak boleh dipercaya. Semua orang boleh dipercayai. Apa maksud? Maksudnya itu sistem mesti betul. Ya, sistem mesti betul. Kalau sistem tidak betul, tidak baik.
Tidak baik, betul. Mesti percaya, jangan cakap Ravi cakap raya dia akan jatuh, saya sangat kuat, saya tidak akan jatuh. Jangan percaya, mungkin kamu seorang lain kali kamu yang jatuh. Kita kata kalau kamu berasa diri sangat strong, saya mesti kukuh pada kamu, berhati-hati, mungkin kamu akan jatuh. Jadi setiap orang kita lihat sendiri, mungkin orang next yang jatuh adalah saya. Ada kemungkinan kan? Ada kemungkinan jadi jatuh dari segi lelaki perempuan punya hubungan, jatuh dari segi wang, jatuh daripada menyalahgunakan kuasa. Adakah? Ada kemungkinan? Ada kemungkinan? Ada godaan tak? Ada godaan? 有没有引诱啊？有没有？ Ya kalau ada godaan, memang ada mungkin kita jatuh. Maka apabila kita sedar diri sangat lemah, Tuhan akan berkatimu. Jadi kamu cakap saya sangat baik, jangan percaya saya 100 miliar kasih saya seorang ambil. Mana boleh? Tidak boleh. Kita hendak ada satu sistem yang bagus. Jadi janganlah kita kasih kepada seseorang, kasih dia masuk dalam godaan. 100 miliar kasih seseorang untuk ambil ke gereja. Bank sendirilah, boleh? Boleh kan? Kalau kita gereja kuti-kuti, kita 2 orang, nanti kasih satu sistem yang bagus. Sedekah yang diberkati Tuhan, tidak mau balasan manusia, tidak mau balasan diri, hanya berasrah, dikemali dan diberkati Tuhan. Amin. Jadi apa yang kita pelajari pada hal ini? Apa yang Yesus Kristus ajarkan kita? Kita mesti belajar membeli sedekah, sebab itu adalah satu pembelajaran yang Tuhan kasih dan Tuhan berkati. Saya pernah cakap perjanjian lama ada 3 jenis persepuluhan. Persepuluhan yang pertama yaitu kalau saya ada 100 ringgit, persepuluhan yang 10 ringgit. Itu untuk menjaga urusan ataupun maintenance gereja punya maintenance, kasih pastor gaji itu 10%. Untuk kita ialah pembelanjaan dan juga untuk ahli, SCAC ahli punya itu 10%. Persepuluhan kedua ialah apabila kita guna untuk macam mereka ada pesta besar. Maksudnya adalah satu macam pesta besar lah, macam kita datang setiap kali kita kasih offering. Itulah persepuluhan kedua. Yang ketiga, 3 tahun baru kasih satu. Apa? Apabila kita membantu orang yang miskin. Jadi sedekah itu lebih khas kepada orang yang miskin. Kalau Tuhan berkatimu, kamu cakap saya mana ada uang. Tapi orang yang belajar untuk membeli persepuluhan, mereka belajar bagaimana urus uang dengan lebih baik. Mereka tahu bagaimana jimat uang. Mereka tahu bagaimana cari uang, berjimat uang dan membeli. Dan Tuhan berkati lebih baik lagi. Betul? Saya ada saksi lihat banyak orang yang amat membeli kepada Tuhan. Tuhan berkati mereka di berbagai aspek. Betul? Macam saya pun Tuhan berkatilah. Saya diberkati Tuhan, saya rela kasih. Saya dapat yayasan Sarawak punya scholarship. Saya tidak pernah beritahu kamu orang. Saya ada sudah terima Desember last. Saya ada kekurangan, tetapi apabila saya kurang, Tuhan kasih lebih lagi. Tambah lagi. Saya pernah beri cakap kepada Red Discipleship punya kelas. Saya cakap saya ada cabaran, tapi inilah saya punya salib. Dan banyak-banyak bekas kasih kepada saya. Puji Tuhan kan? Umur 46 masih boleh dapat yayasan Sarawak punya scholarship. Puji Tuhan kan? Saya pernah berkenal kepada Pei, boleh minta. Betul? Saya ingin puji Tuhan, ini sungguh Tuhan. Kadang-kadang saya kurang, saya beritahu Tuhan. Tuhan akan sentuh hati. Khasnya dalam ahli keluarga saya yang akan memberkati saya. Saya jumpa Abang Chu, saya mau puji Tuhan juga. Abang Chu dan Kak Susan amat melayani Tuhan, amat mengasihi Tuhan. Saya lihat dia punya anak. Dia anak dapat rumah tinggal di Singapura. Cuma siapa kasih dia? Auntie, uncle. Tapi sebenarnya siapa di belakang kasih dia? Siapa? Tuhan Bapa di surga. Saya mau kata kita kasih kepada orang lain, bukan rugi kamu untung. Saya sentiasa berlipat kepada anak.
kasih akan dapat lebih banyak. Kasih lebih banyak kamu dapat. Saya sendiri alami. Saya membeli saksi 2021. Saya buat satu dekad. Happy saya macam masa itu lebih kurang ada 50.000, ada 60.000, lebih kurang ada 40.000, lebih kurang saya tidak 40.000 lebih saya fikir. Saya bertekad. Saya ada tidak ingatlah di antara 40.000 ada 40.000. Tidak banyak saya mana banyak orang. Okey, saya cakaplah saksi pernah beritahu fakta. Saya bertekad untuk beri 10.000 kepada Tuhan untuk membangun KL Ipoh. Sebab mereka perlu 6 million 600 wang 6 million untuk mendirikan gereja baru. Saya mau menjadi contoh dan saya beritahu Tuhan itu besar. Saya punya pengurusi lebih handai lagi. Dia pun kasih banyak. Sentiasa beli beliau. Dia kata, tahun kala dia punya bisnes tidak bagus. Tapi 1 tahun Tuhan berkati dia ada wang. Dia kasih beli tanah gereja. Mana tahu dia maka dia kurang kasih 50 lah. 50.000 banyak kan untuk beli tanah. Nanti tahun depan dia punya untung 1 million 20 kali kandau. Sebelum ini dia punya bisnes tidak bayar. Saya tak beritahu dia ada saudara Kok Minai. Saya sudah beritahu dah di mana saya pergi saya mungkin jemput kamu cakap kamu punya saksi membeli. Saudara-saudari, kamu cakap saya tidak cukup Pastor mana boleh beli? Tidak boleh beli leh. Nanti tidak cukup makan anak nanti cari kamu susah. Boleh? Pastor kalau tidak cukup cari kamu. Boleh? Jangan cakap macam ini. Kita bawa untuk Tuhan. Kamu kasih secara rela lah. Adakah kamu kasih rela, tapi ada sakit sikit. Reverend Q Sesiap dia kata, kalau kamu membeli tidak sakit bukan membeli. Apa maksudnya? Macam kasih 10.000 ada sakit sikit kan? Ada kasih. Sebab saya memang ada tahap lah, saya punya pendapatan ada tahap cuba-cuba. Saya mereka yang menerima saya punya counseling, saya panggil orang muda mesti bayar simpang wang. Sebab dalam masa yang suka mana kau tahu. Apa saya ingin memberi saksi saudara-saudara. Kita beli bukan untuk lojan bunyi, bukan untuk aksi-aksi, tetapi penuh dengan kasih Tuhan. Dan kita ini menunjukkan kasih Yesus. Dan kita membeli mereka yang memerlukan. Puji Tuhan. Tuhan itu baik. God is good all the times. Tuhan baik setiap masa. Puji Tuhan. Amin. Nanti kamu ada peluang membeli sedekah sikit dengan melalui membeli baju. Bertahun-tahun enggak. Ini wang semua diikuti untuk pelayanan persekutuan beliau. Okey ya? Bukan perintah, satu seruan, satu saksi yang akan Tuhan galakkan kita. Okey? Mari kami doa bersama, kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, bantulah kita buka mata rohani. Lebih baik kita kasih, lebih baik kita terima. Ini prinsip rohani. Seperti Kristus, walaupun dia untuk kita menjadi miskin, tetapi sebab dia rela untuk korbankan diri. Tuhan Yesus, kita lihat bagaimana Yesus dimuliakan. Dia bangkit daripada mati demi untuk menebuskan dosa kita, kami, dan juga memberi kehidupan yang baru. Berkatilah nanti punya penjualan baju sebagai satu saluran kita belajar untuk membeli untuk memberkati persekutuan beliau, untuk lebih banyak orang dilatih menjadi pengikut Kristus beliau yang setia. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Teruskan saudara. Silakan berdiri.